Assalamualaikum qadırlı qavım. Bарлығыңдарды Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Сіздерге ұзақ өмір, сіздерге бақытты өмір, денсаулық тағы тілейдігінім, қажымас қайрат, баянды бақ Қазақстан халқына бірлігіміз жаласқан достығымыздың өмірі мәңгілік болсын. Assalamualaikum, менің үшін қадір қымбатлық Қазақстан халқымға Нұраны Алла намыдан, өзімнің намыдан сіләне шын ділімден тәбірлеймін. Сіләге ұзақ өмір, сағлам саламат, бәқіт саадәтлік, әмміңланың өйлерді қатыржамық болсын, өйлеріңла билқы жыл біз үшін мол жыл болсын, дәстіқаларыңла әр қачан берекетлік, өйлеріңла амәттік болып, әр қадақ бала қаза апатларını сақылсын. Assalamualaikum aziz xalqim, dünyadagi barliq musulmon ahli, oldimizda kelayotgan Nuruz bayram bilan chin ko'nglim bilan tabriklayman. Sizlarga xotirjamchilik, tinchlik, mushu yangi yilimiz hammamizga barakat, omad, tinchlik ilib kelsin. Hürmetli vatandaşlar, kele жатқан Navruz meyramı kutlu olsun, ақ mol olsun, bereket olsun, asmanımız açık olsun, halkımız aman olsun. Hürmetlik akıla, sыңылла, балла, кеп жатқан Navruz meyramı mübarek olsun. Navruz meyramı hemmizге yaxshi kelsin, halkımız aman olsun. Şunun için ben deydiğim, hani yeni Kazakistan kutluvatımız, şu yeni Kazakistan Navruz meyramıga yaxshi ekesi ol. Keldiğen Navruz meyramımızga aman bolaydı. Hürmetli Kazakstanlıklar, ulusuna uluk günü Navruz meyramı bilen Canan Cemiyetlik Fondu ile Özlem'in namıdın çın kalbimden tebrikleymen. Yeni yıl sizlerge molçılık, amançılık, kadircemlik elip gelsin. Yeni yılda tutuklar, amatlar tileyimiz. Yeni Kazakistan bizge mümkünçülüklerini berip atmakta. Şu mümkünçülüklerini paydalanıp elimizge, halkımızga hizmet kılaylı. Navruz meyramı mübarek olsun. Assalamualaikum rahmatullahi barakatuh. Bu Kazakistan tutarkan halkımızga, Uygurumuzga, şu kevattan aldığımız kevattan Navruz meyramı bilen ve şu meyramdan keyinler kevattan musulmanların unut iyi Roza Ramazan iyi bilen çın kalbimden tebrikleyme. Allah Teala hemimizge zor selamet versin, bəxt saadet versin. Ayı tabiatlimizge hemimizge bəxt saadet, zor selametlik adaksın. Rozayı bizden ehli musulmanların beş perizinin biri şu rozlarımızın teçeman tutup, şu rozayları teçeman çıkıp, rozayıtlarına yetiş Kudayın nasip etsin, rozayıtlarına da görüş Kudayın nasip etsin. Hemimizge zor selametlik, asmınımız, oğuç okuzumuz tiş bu ay. Esselamu Aleyküm.